Isma, Isma, Ism n niŋla n niŋla bɛ karakara bɛla yaa a a a suuga a noli Isma. Ku kpaŋ a maŋa. Niŋ biɛla niŋ biɛla nya. Deema dee yi pahi dee n lee dee yi pahi. Zuɣu a chɛ ka n suhu saɣim pam deem biɛla. Ai. Deem kom. Hamzat yaa din beni ŋɔ ka a yi niŋ chaŋ daa n ku tooi zaŋ laɣiri taɣi a. N ku tooi chaŋ daa maa. Din ka yɛn ti su maa, daa maa ŋuna n ku tooi chaŋ. A ni be shɛm maa n ku tooi chaŋ. N ku tooi lihiri a lala ka chaŋ daa. Ka puŋɔ zaa ha, n ti ni ka kana maa m bi lahi yɛn chaŋ. A Nyama, kurigu pini yini m-bala maa, ka ninsal ni yɛn chaŋ hal nayili hal yɛm. A. Lan, lan, lanta. Lan, lanta. Marhaba. Ka zaba. Ah, ko bala maa. Ai, ka wula n-nyɛli? Ai, maa ya binshɛɣu kam nyɛla duu shee maa. Nyin na kuli lan be ka di muɣisi a ŋɔ maa o. M muɣisi ma la wula? A bi bɔri duu maa ka ku yɛri amiliya, amiliya. A mi, a mi bi bɔri duu bee a yɛn bɔla self-contained zaŋ ma ni ma mini so n-ya ŋɔ maa ti ku tooi be duu. Lantana. A ni bo self-contained zaŋ ma ni ŋɔ ŋuna di be di kɔŋko. Ma mini so n-ya ŋɔ ku tooi beni. Ya, din pala yɛtɔɣ shɛli zaŋ ti ma, ŋɔ pa yɛlimuɣisirili n-nyɛ li. Nyin dee fom ka lihim ma bee ka lala? Ɛhɛn, man m-be tooni, di zuɣu ka n yaa fom ka lihim ma, binshɛɣu kam zaa nyin lihim ma. A baŋ a bo? Ɛhɛn, ka man ni zaŋ li na ti zaŋ pahi ŋumbɔŋɔ ha zuɣu. Ɛhɛn, man yi niŋ lala din ŋɔ n gba kuli n saɣim la, a di chɛ ka di muɣis a, din pala yɛtɔɣ shɛli. Ok, ka bini maa, alahiri dali bɛ ni ti ti amiliya maa, m bɔrila namda maa. Namda maa? Ok. Ala ni ala ka bɔri maa. 250,000. 250. Um, n daa bugum viɛnyɛla to di pa taali chɛ ka n zaŋ niŋ ŋɔ ta di ni bɔŋɔ ya so that let me see okay 150 n daa wumdi 150 N daa ni 250. To di pa taali n di zaŋ din ŋɔ zaŋ chani kaman dali polo ni nyɛ din bala maa pa. Dali, a lahiri dali ka n bɔri namda maa. Di pa taali biɛɣuni. Ma biɛɣuni sana nyɛ asiba. Biɛɣuni asiba. Zuɣu ma ya yɛlli kam n yi ʒiya ka lihi ma kula zaŋ zaŋ chɛ ti kpɛ kpɛ ŋɔ aa ai n chɛ ka di bɔri din daa lee yɛltɔɣa Kawula wula ka ti ʒiya lala wula nyɛ ni wula zuɣu dibaayi n kpahim maa ka a kɔri ʒimi paa bi baŋ binshɛɣu din muɣisi a wula A mi din muɣisi ma, a di bi mi a di naan muɣisi a gba ka a gba bɔhira. A mi. Wula ka a be shɛm maa? Wula ka m be? Nyin ŋɔ a ni ti ku niŋ suhupiɛlli m-bɔhir a suhupiɛlli yɛtɔɣa, a ti ku zaŋ li yɛtɔɣ shɛli na ŋɔ ka m bi m baŋ a ni lo shɛm. N yɛla n mi hal ni binshɛɣu muɣis a, dama n nyɛla a ni fɔri ʒini zuŋɔ daba ayi. A baŋ daa bɔ? Ɛhɛn, di zuɣu ka m bɔri ni m bɔh a wum yɛtɔɣ shɛli din muɣis a maa, ka ti baŋ ti ni yɛn mali lala yɛla maa shɛm. Yɛtɔɣ shɛli din muɣisi ma nyɛla n chaŋ ti bɔri di shɛli. Di chaŋ ti niŋdi bɔ? M mi ni a ti beni yuui pam ka zuŋɔ. Di simsi ka yɛtɔɣ shɛli be yili ŋɔ ka shaawara be m mini a sunsuuni bee ka lala. M mini a zuŋɔ ka ti beni. Ka a chaŋ ti bɔri di zuɣu, amaa di simsi ni a yɛli ma. Hal yi ku bi simsi, mani mi m-be tooni pɔi ka o yɛn paya. Mani n-nyɛ walijira, o ku yɛn nyɛ amiliya. Di bi simsi ni a yɛli ma. So m bɔri ni m bɔhi a yaa, ka lala yɛtɔɣa zuɣu ka a kpalim ʒini maa. Ka wula? Di yɛn nyɛ nyin ku fo. Yɛ yɛl a mi, a ni a zaŋ yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa na, yɛtɔɣ yoli pam ka a yɛli ŋɔ maa. M ma n-nya a bee m piri bi nya a ka n yɛn chaŋ ti bo paɣa ka di zali n shee n-yɛl a pɔi ka naan bo paɣa maa. Ka a ma n-nya ma ka a piri bi nya ma boo? Amaa paɣa n-lee nya ma. Ɛɛn, Baŋ ma. m mi ni m paɣa n-nya a. Ka wula ka shaawara bee m-be a sunsuuni? Look, nyama, n yɛn yɛl a maa, a nya n yɛli yɛltɔɣ shɛli ŋɔ maa. Chɛ ka zuŋɔ leegi di first ni di last. Hmm? A ni kul piɛli li shɛm, chɛ ka di bahi lala. A nyama, bi so a chani ti bɔri maa yaa. Ŋun ka wum pala bela nyaŋa, bi so a chani ti bɔri maa yaa. O pala ninsal so a yɛn chaŋ ti bo, nyin ninvuɣ so a yɛn chaŋ ti bo, nyin ŋɔ pala niriba ni bia, ba daa chaŋ ti bo o kana. A pɔri pam ni a yɛli ma lala. Di bi muɣisi ma. A pɔri pam. A pɔri pam. A bi niŋ hankali niŋ a suhu ni ka yɛn gbubi ma lala yɛltɔɣa din tuɣili m mini a, a mi bɛ eh? Din tuɣili m mini a. Ti nya. Ni yɛn yɛl a shɛm m-bala. Di zuɣu chɛ ka di mɔɣu leei di bahi mini ka a lan a ti lahi buɣisi dahin shɛli ka n daa yɛli ma lala A di bɔri mi ni a bɔhigu din chɛ ka n fɔri ʒii ni a mini bɛ baɣa bi baŋ. M baŋya ka lee yaa yaa chɛ ka zuŋɔ leei mini ka di kpalim kpa a, a ti lahi buɣisi yɛli ma lala dahin shɛli, a ni baŋ binshɛɣu din nya. Yes. Ba mara. Ngoya. Nye shi. Shinkira. Di shiri ka na maa niŋ karama. A bi mi pun suhi. Pun suhi. Esma. Wai an kan maa na niŋ ma nyaɣisim pam. Ni wula alaafee? Hmm. Hanifa yaa yiɣisi kuma su. N kuwa su. Ka sa ka o o ka sa su ka o kuma. O kuli fɔmi ʒiya kamani ti ka ti bo wula ka a fɔri ʒiya. Doo Ayi, a ku fɔrimi ʒini n-ku liɣiri ʒini ni ŋɔ, ka m bi baŋ binshɛɣu din muɣis a ka ti ka a ti bɔhi wula boli m-muɣis a, yɛli ma binshɛɣu din muɣis a, ka a ti wurim o ni ni chani ti bɔri paɣ so la zuɣu ka a fɔri ʒini maa. Ka karimbaani yɛtɔɣa m-bɔŋɔ. Ayi, sɔŋ maa suhupiɛlli ŋɔ maa ka karimbaani yɛtɔɣa m-bala. Paɣa tali m-bala. Paɣa kam mi ni mali li mi. Paɣa so ŋun beni ka ka nyuli, di ŋuna suhukpiŋlana m-bala maa. O mi niŋdi maa bi wuhimi ni a di bo paɣa kpahi o zuɣu. A mi di pirim kikaa wari zuɣu n-chɛ ka buɣim ti di a chinchini. Man bee pirim kikaa wari zuɣu n-chɛ ka buɣim di n chinchini shɛli. Ɛɛn, man mi O ni yɛla shɛm maa, ka shɛm m bahi bala tɔɣi maa. ka o wum a. Dimbɔŋɔ maa yaa, ka ŋuni n-lee yɛli ma li? Ka ŋun di mi lala maa, o ni di bɔri ŋɔ kana ti yɛl a, o ni kana ti yɛl a, ka a boli ma ti yɛli ma di pa taali. To biɛla bala maa, di zuɣu ka bɛ yɛli ni paɣa maa, paɣa kam mini doo hankali di ku tooi nyɛ yim. Ba ni nyaaŋa bia m-bala ka a kpee m-bala ka a mini o yɛm yɛn nyɛ zaɣ yini. To din pa yim maa zuɣu ka n yɛli a, o ni kuli n yɛn yɛl a yɛtɔɣa ka a ku wum saɣiya ni o. Di pa zaɣisim ni n ku wum a yɛtɔɣa. A yɛtɔɣa yuli yɛtɔɣa ka o wurim ma maa, wula ka man yɛn su paɣa man zaŋ a ti niŋ yili ŋɔ ka a ti wurim ma ni n ni bɔri paɣa zuɣu ka a fɔri ʒiina? Pa yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa m-bɔŋɔ. A to ni bo bia maa zuɣu ni bo biɛɣuni. A n bo na ka a bɔra, o bɔra, o bɔra, ŋun chɛ ma. Fauziya maraba. N guhi ya. A guhi ma je o. N guhi a je ka wula ka a ti yuui lana. N na guli lan. O nyɛ ŋuna a mini a mini a doo ŋɔ wula. Ah, to n na ku tɛhirimi dama Suhupiɛlli mini suhugarigu yɛtɔɣa n-nyɛ ma ŋɔ maa. Nora. O daamiliya maa gba zaa bi bela nimaani mali maɣim ni n ku kpe m-paagi o na dundɔŋ maa ni. Ee, to a bali n-domi ka kpe. M bali mi o. Ɛɛn, a bali A ka n-domi ka niŋ o. kpe. Ni ŋuna m bali n-domi ka kpe, m bali n-domi ka kpe n-ku be a. Ɛɛn, ti paɣiba ti taai da m-bala. Ba o mi so ba Ma zari nyuli, ma yɛn dinzuɣu chaŋmi ka so ti mali maɣim n-gɔri niŋdi kaman o bia bee o binshɛɣu. bɛn zaŋ a niŋ kaman o Ai. bia. Yi zaa benimi jilima n-nyɛ li. Ai. Jilima n-nyɛ li. Di zuɣu a ni ku pahirila suɣiro ka yi beni, jilima n-nyɛ li. Di zuɣu tim o jilima. A mi din be shɛm maa, ti niŋ ŋuna ti ku tooi, binshɛŋa beni ti ku tooi niŋ li. To pam. A di pala n yɛligu mini ti. Di ku ti ni niri yɛra yɛla N doo kana. Lanta. Ai, ka yɛltɔɣa maa wula n-nyɛ li? Wumma, n yɛn yɛli pupɔɣu finally. Ti yɛtɔɣa maa kpalim kpaam m-bala. Binshɛɣu n-lahi ka n taɣiri. Ai, maa yɛli pupɔɣu binshɛɣu n-lahi ka n taɣiri maa. N taɣiri O ni yi, o ni yi, mani ka o ni n-chɛ o, ŋun chɛ o m-maa. A mi o, binshɛɣu n-lahi ka n taɣiri, binshɛɣu n-lahi ka yɛn yɛli ma ni n chɛ o. Ai, m bi nya ŋun yɛn yɛli ma ni n chɛ o ka n chɛ o. O ni ku ma su shɛli maa, hmm, naɣilari benimi nya, naɣilari kuli benimi nya. Di zuɣu mali koli ni nyini ŋɔ shee nyini chɛ ka a suhu doya a mi o, eh? Chɛ ka a suhu doya. A ka saha ka o kuma suli. Ti chanila shɛli polo. Ok, din ŋɔ a ni labina a mi bi. Din. Oi, suhu yiɣisiri kɔŋ moto ba. O chɛ ka suhu yiɣisi ha. So later. Bye bye. N ti na ti yu shɛm maa. N ti na ŋuni o doo ŋɔ wuna. Fauzi. Oi, lantana, ka wula ka a doo maa ti yɛri gahiri o nuu shɛm? Ai, no yɛn kari o mi. No yɛn kari o, ka di niŋ a nyaɣisim ka a lara. Ah, ka wula Ka ka naan a ku yɛn ka niŋ? yɛtɔɣa shɛli Wula naan ka yɛn yɛli. yɛl o? Ma so ni o yi kpi m-mali so ʒɛri. Ai, nyama, doli din nyɛ ma pira, din nyɛ ma kpɛma, a wumya o. Di Wula zuɣu a ka ni a daŋ yɛn yɛri ma la? Ai, man lee advice a mi. N yɛra mi, a wum ti ma, di viɛla, a mi ni bi wum ti ma. To. A ni doli din nyɛ m ma pira, din nyɛ ma kpɛma. Ka wula, wula ka. To, di chɛ ma. Ma ni yɛli shɛm bee a ti n teei? Nyin ŋuni yaa, ai. A ti n teei ni n daa yɛli shɛm. Jaane man. Jaane mana jaan le. Jaane man jaane jigar. Hamza wula a bi dim a bi dim bindirigu maa eh Hamza ka wula ka n bɔhira ka a shini maa Zuŋɔ daba ata yi ku duɣi bindirigu maa na ti zali m bi nya ka a timdi di puuni. Wula a dee ka ni daa yɛl a bia la yɛtɔɣa la zuɣu ka a zaɣisim bindirigu maa dibu maa? Ka garigi maa, di nyɛ di zuɣu nyin chɛli n-taali, dama n daa bi mi mi ka yɛli ma, n ni daa yɛr a yɛtɔɣ shɛli maa, yɛlimaŋli zuɣu ka n daa yɛr a maa. A bi dira, a bi nyura, ka boli muɣisa, eh? Boli muɣisa n-je yɛtɔɣa. Pɔi ka a kali laa ka a beni jɛli maa, to dim suɣilo yaa. Di nyɛla bia maa zuɣu, nyin dim suɣilo, nyin chɛli n-taali, nyin dim bindirigu maa. N ku lan pahi lala. Ɛhɛn, dama ni yɛri maa, yili ŋɔ ti ni be yil shɛli ŋɔ ka ti yili ni m-bala, gomnanti yili ni ka ti be maa. Di simsi ni a bo ti biɛhigu shee, a ni yɛli bo sɔhi biɛɣu ni zuɣu ka n yɛri maa. Ti bi gaŋ ŋɔ maa, domi a ti di niŋ ka ti zaa yi shikuru ti kpi ka chɛ o, yaɣa o yɛn be. Look, nyama, Hanifa, zuɣu maa ti ba wum viɛnyɛla, m bom ni n yɛla ka a wum. Lala bia maa yaa, a bɔri bɔri o, a je o ni bo o, a bɔri ni a je zaaha ni bo o, a mi bi o. Di zuɣu a ni daŋ yihi lala yɛtɔɣa ŋɔ maa a suhu ni, nyin daŋ yihi li. M bom ni a baŋ kaman a ku tooi wuhi ma a suhu ni bɔri shɛli. M bia yaa di bo bia maa, bomo. Ni bo o. Bomo o na, Nyama, a ka ti kaɣili zaa ma. ti kpari bɛ bia ŋɔ Yiɣisima, maa. yiɣisima Dini n-niŋ chama. yɛli yɛn niŋ a nyam, zaŋm o na. Yiɣisima M bia chama. ni a di bo o mi. Ti kpari bɛ du yiŋa maa zuɣu ka n yɛri a maa. Ka m pahi lala, dama pumpɔŋɔ bihi maa, di na mahi zuɣu ka bɛ mi a maa. Di kul biina zuŋɔ zaa, bɛ bi lahi yɛn mi a. Di zuɣu ka Pumpɔŋɔ man bia, yɛri maa. pumpɔŋɔ bihi, ka lala ninkurigu nyɛ nyin yoo. Pumpɔŋɔ bihi, daa daa ha niri nyɛ nyin yoo. Ka nyama gari va ŋmana puuni ka chɛ ni yɛtɔɣ biɛ shɛŋa zaŋ doli ma maa. Hamzat, Hamzat. Oh shit. I didn't look at it basketball. Mama yɛra tam man dee ni yɛra tam shɛli nyɛma ma ni ku yɛra ŋɔ eh ma mi ku she she nyɛ bili tarigu Doo yina bɔra doo yina bɔra look nyɛma ma yɛra mi yaa eh a nya n ʒe ŋɔ maa yɛli yɛma ai ma yɛra maa doo yina bɔra yɛlli kam o yɛli a paani lɔŋ na ka a ti nya Bo a paani a lɔŋ paani la ku baŋ dunia Binshɛɣu nyɛla zaɣ bɛ yɛn niŋ. yini ba nima ti bi nyɛla dabba Oh no no di yɛla ka n yɛtɔɣa ka a yɛri ŋɔ ka n yɛtɔɣa ka a yɛri maa Yini ba nima. Ŋɔ bi ku tooi ka dɔɣi bia ka o mali anfaani mi ka nyɛ O di pala bi suŋ ya ka n lee nya piɛɣu ŋɔ. Din ŋuna di ku tooi ka dɔɣi bia ka niŋ a anfaani niŋ o mi. Wa alaikum salam. An bala ba. Wai. Ai ta kan ku yɛra an da bila piɛɣu ŋɔ ti ma kan ku yɛra. Na ti daba ayi. Na. Gafara. Koi. Ka ti nyam taba bɛ o. Da ku chɛba wawaɣa polo ŋɔ maa ka nyɛ bin gbooi ma woi oi chaŋ so sili ha ka sahi di niŋ ma nyaɣisim pam oi ti daba ayi na a paɣa maa bɛ wula na oi Hamza an kama di niŋ ma nyaɣisim pam ni yɛn niŋ ma nyaɣisim maa nyama a mini a paɣa maa yɛtɔɣa din ku kɔhi din ku kɔhiri ka bihiri maa zaa n wum li di mi chɛ ka m a kamaana ka di niŋ ma nyaɣisim maa di ka shɛli a nyɛya Di tuya ni man amiliya taa, to fara mi tahi ka m bi tooi niŋ amiliya tuuli taa. To Naawuni mi ni chɛ ka a niŋ amiliya ŋɔ maa, di bi lan tu ni n lan wuhi a a ni yɛn niŋ shɛm ka di bi tu. Domin nyama, ɛɛh, bi so a ni yɛli ni a ni bo ma, n ku tooi kari a ni a di bo bia paɣa na ti pahi a paɣa maa zuɣu. To amaa ti ni mi shɛm, ti Dagbaŋ kurili ni ti ni mi shɛm, di bi tu ka a kari a tuuli paɣa ka bɔri ni a bo so pahi na, di bi niŋ, di bi viɛla. Zuɣu kam bɔla ni ti yɛla, ka a lee baŋ a chemi ti kpuɣi yino maa na nti pahi ka bɛ niŋ bibayi. Ee, bɛ niŋ bibayi yaa, bɛ kana ti beni ŋun lihi ka o ku tooi be dundɔŋ maa ni ka o chaŋ. Di saha nyin nuu yɛn kani, so mi ku tooi lan galima. Bali ti bi ti galima maŋgbaŋ ŋun ʒiya ŋɔ, dom bɛ yɛn ni mani bɛ yɛla yɛlimaŋli. Di zuɣu mani mali yɛtɔɣ shɛli na n-tiri a m-bɔŋɔ maa, miri ka a yihi tuuli paɣa maa ka chaŋ ti zaŋ amiliya maa na a daadama. Chɛli ka bɛ chɛl o ka niŋ o na ti pahi a ŋɔ bɛ o. Ɛhɛɛn! Di zuɣu ni mali yɛtɔɣ shɛli m-bala n-tiri a m-bala, Hamza. Ɛɛn! Dee wula ka a nya? Ɛhɛn! To, domi ni yɛli shɛm maa nyɛma ni doli din nyɛ ma kpɛma di nyɛma pira. A yi bi chɛ o ka niŋ paɣa ni ti puhi o zuɣu ka kar o, a ni ku kuɣisi maa na gba a ti ni lan niŋ o gba lala. Di saha di yɛn zaŋmi n-yɛri ti nima ni ti ni bi chaɣisaɣisira. Di zuɣu din mali shɛli ni n yɛla m-bala. A ni bɔ Hamza? Ɛɛn. Gba ka o yɛn ka ti puhiya ka nyɛ ti alaafee. Bɔnya, ti mali alaafee. Hamza, doo dee dee ka saha ka bia ŋɔ chɛ ka n suhu paligi. Oi! Bia ŋɔ lihi ŋɔ wula ka n di yɛn gbaai? Oi! Kom a ku niŋ n biɛla di saha n ku nyula kom kpɛ ŋɔ ka kana. Ka bɛ ni ʒiya na wuntaŋ pilli ŋɔ la. N ku kala yi puhi ni ti daba ayi ti bihi ya. Gom beni. Ka a yi ŋɔ yi damba? O yiya o yiya asiba zaa chaŋ tuma ni o na bi lahi. Ka wula ni nya maa di bi niŋ ma nyaɣisim. A foya pam, bɔla tahi? A ka shɛli. A shɛli bee ka shɛli? Alaafee. Alaafee, a ni be shɛm ŋɔ alaaka a yi be. M biɛhi wula ka m be? Maa a mini a niŋgbuna labi nyaaŋa. N yɛra di nyɛla kamani a yi da ni yɛn bo paɣ so pahi a zuɣu ka tam kam n yɛra di chaɣiri muɣisa. A ko m-bɔri ni a be doo yili. A mi ni paɣa yi ti be doo yili ka mali nyin ka nyɛ so pahi o zuɣu, zuɣu suŋ m-bala. M biɛhi m-bi wuhiri a noli ka nyuli yɛtɔɣa n-nyɛ li. Ka bɔmbo. A ni ti yɛda ni Hamzat ni daa zaŋ ma chaŋ ti wuhi pol shɛli la, zuŋɔ di lan nyɛ o dini. Polo maa lan pa o dini. Ka niŋ kaman Boli tahili. Ka N ŋɔ. daa ku kɔhi alikauli shɛŋa ni zaa ha, di zaa labila nyaaŋa. Ni wula zuɣu? Ka binshɛɣu kam bia maa zuɣu. Ka zom Naawuni, a shiri ku bɔri paɣa, ka di ʒɛmi ni a ni daa a ni ku lo nia shɛli kam zaa labimi nyaaŋa. Paɣa bɔbɔmbɔ ka n ku tooi yɛli. Ka nyuli yɛtɔɣa n-nyɛ li. Dahin shɛli biɛhigu zuɣu ka n yɛri maa. Amaa di zaa yaa, shee suɣiri o ka a yɛn paai. Suɣili ŋuna. A yi bi niŋ suɣiri a, kamani nyin yi mi li ni ka nyuli, ŋun bi nya ŋun yɛn mi li la nyuli. Di zuɣu a dini nyɛla a niŋ suɣiri, a baŋ lala bee? Din chaɣ n yɛra ŋɔ yɛlimaŋli ŋɔ maa yaa. Mani nyɛ ŋun yɛn yɛla ya maa ka pahi a suɣulo. A baŋ la a bo paɣa kulila doo bia zuɣu. Zuŋɔ ni a mi chɛɣu yɛn dɔɣi To nyɛmi bee zuŋɔ ka ku lala. paai bakɔi nuuni ka mɔni bahibu m-beni ka shɛli hali zuŋɔ ŋun gba o yɛn yi ŋuna yokoro ka bɛ nya o gba o bi nyɛma chɛbisi ma gba balli o ti yɛli ma a mi ka wula n-nyɛ li. Shaawari shɛli ku lan kani pahila bia maa yɛtɔɣa n-ku nyɛ yɛlli kam. Amaa di zaa yoli maa a mi tooi niŋdi biɛla biɛla ka yi dira o di bi nyaŋ a di zuɣu ku pahi n suɣiri a mi bi ka niŋdi biɛla biɛla maa ka yi dira ka lihiri bi so ŋun beni maa zuɣu a baŋ la o lihim bia maa zuɣu di zuɣu pahi n suɣiri o mani nyɛ ŋun yɛn yɛla yɛmaŋ ka pumpɔŋɔ ti ma lan kani di mi pala baa n-dɔɣi ka bundɛli mani n-kuli yina ka zaŋ a pa Di zuɣu mani n-nyɛ ŋun yɛn yɛra yɛmaŋ, mi yi yɛra yɛmaŋ di tu ni a deeri a. Di zuɣu pahi n suɣiro ka beni. Di bi tu ni di ti nyɛla a yi dan bɔrila paɣa di zuɣu ka a yi. Di nyɛla o sani ka di yina ka sokam nya di tu ni di nyɛla nyini n-zabi nyuli yi. Di zuɣu niŋ n suɣiro a mi bi niŋ a binshɛɣu kam nyin kuli lihimi ni yɛra yɛtɔɣ shɛli ŋɔ maa ka beni a mi bi. Hmm? Saɣimi, ɛhɛn, a saɣirim ka m baŋ ni a wum. A mi bi. Di zuɣu n ku ka ni ti o kana nyin puhi o ya. Ni n kana ka o kana, a mi bi. Di zuɣu ni labi yin polo. To. Kom kom so ka shɛli ka ka tuun shɛli ka n tumda mi bi baŋ ni niŋdi shɛli ka woli ŋɔ yɛn ti niriba yɛlli shɛm ti duuma la ŋuni yaa kuli yi ŋɔ to n daa yi maa su kom maa. Yap, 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 yap. What? What? Tuli la yaɣi. Kai! Ka ti din ŋun bahi ma yuli shɛm filim ni ne. Ka polo ka zaɣ pini ŋɔ yaa lee yi chaŋ. Ah. Kawula. Alaafee. Gummaŋ. Ka nyɛ ti jɛnsi. Gummaŋ maa shi shɛli. Ee sama ni gba ka ti ma ti bɛ ŋɔ ka. Ee yeah. A ʒi niriba jilima ti be o. Ha? A ʒi niriba jilima ti be o. Wula? Wula ka a lu dundoli maa zaŋ li bahi lala? Kaman bɛ mi ni so beni. A ni kali maa pahiya. N yim ni n-ti su kom kpe, n ni yɛn yi ni n-ti su kom, so kani ka n kpɛna. Ka ŋun ka yɛli ka zaɣ o gahiri a nuhi la? Jim sooli na. Ŋɔ yɛtɔɣa yoli yɛtɔɣa m-bala maa. Ha? Ka n dan kpɛna maa, a bee puhi ma, a bi puhiri ŋun ʒiya maa. A bi mi saami jilima ti be o. Ha? O naan deei suhu ŋɔ, n ku lahi pahi la. Sista, a ni tiri. Oi, bɛ ma jaŋ jilima m-bala maa. Suhu maa ni ha naan yi chɔɣu tali. Oh! A ku be o ka ka hankali. Di kpe duu maa ni, chama ka kpe duu maa ni. Ah! Ka shɛli wo, nyuli m-bala maa. Mɔɣu zaaha nyuli m-bala maa. Ah! Ya, ti chama, suma. Suma. O ni je shɛli maa, dini yɛn niŋ. O ni je shɛli maa, dini ka o yɛn nya. A yɛn tum tuun shɛli ŋɔ maa, ti ni kuli ʒiya ka a kana nti tum tuun shɛli ŋɔ maa, la ilaha illallah, eh? Yili ŋɔ biɛhigu, eh? M mini a yili ŋɔ biɛhigu dee saɣim maa, o mi o dee pala di tarigu maa, eh? M mini a yili ŋɔ biɛhigu dee pala di tarigu maa. Naawuni deei suŋ, gbubi ma Naawuni zuɣu. Bɛ ni ŋun filim o nina maa niŋ ka sɔŋ nina maa bɛ n kahindili lihiri nir la. Chim maa ni. Oh. Nyini a na ʒiya kpee? Eh? Wula ka n yɛra? Eh? N ka n yi gari kana m paai ka a be yili ŋɔ. A mi bɛ o? N ka n yi gari kana m paai ka a be yili ŋɔ. A ni baŋ ni bi sula yili ŋɔ ka a be di puuni maa. Nyini n ti yɛra ka a chani n jɛmdi ŋɔ ka jɛma yɛtɔɣa ka n yɛra maa o. Pa jɛma yɛtɔɣa ka n yɛra maa a mi bɛ o? Eh? Pa jɛma yɛtɔɣa ka n yɛra maa pa n yɛra ka a sabira a nya tuŋ maa ka a nya. Chɛ ka n yi ka ka to nyama n yi kana paagi a yili to man ni yi ka chɛ yili ŋɔ taa a mi bɛ o? Man ni yi ka chɛ yili ŋɔ taa gbubi yili ŋɔ zaŋ yili ŋɔ maa biɛri puuni n chɛ binshɛɣu kam taa mali yili ŋɔ maa. Hamza, Hamza, zom Naawuni di zo ka chɛ ma. Zom Naawuni di zo ka chɛ ma. N suhir a mi, di zo ka chɛ ma. Zom Naawuni. Yaa Naawuni, a kɔŋkpa ni shɛhira lan dunia ŋɔ. Di zuɣu yim na ti woligi yɛltɔɣa shɛli din ʒiɛm ma ŋɔ ti ma. A kɔŋkpa ni shɛhira lana ni chaŋ. Ni ʒiya ka a kan sani n bi fiibira. Ok. Ai, an ku yɛri film shɛŋa a man daa lihi la akira. Oi, laa film maa shee ŋun lihili. Ai, ka an ti ku kpa n chani shɛŋa ti ni yina a bi kiisi ma ka shɛli ka ku chana. Ai. Ka bɛ nyɛ chɛma. Lantana! Lantana! Shɛli n chɛ lala wula ka yɛn chani ka a puɣisiri ma a niŋ ma la amiliya di nyɛ aleefi maa n chɛmi kpa aleefi wula ka n chɛni ka a puɣisiri ma n bi bɔri la wula n jɛ lala wula ka yɛn chɛni ka a puɣisiri ma bia n nyɛ ma bia n nyɛ ma bɛn ka la hankali ka yɛn chɛni ka a puɣisiri ma eh wula nyin lihiri o yɛli maa wula N kpɛm bee? Bihi ŋɔ ei Saibu Suhaib oi zoni ŋɔ bi paɣi loori ŋɔ yɔ ŋɔ ka bi chɛ saafɛ maa pa eh Suhaib kai bihi ŋɔ yɛla yaa ah n yɛ aha ŋɔ yɛla eh kpɛmna kpɛmna o nyini okay Isma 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 Oi. Asiba. Tamasim. Ti kpɛra. Amaa bɛ wula. Nyɛ ŋmaa zaa bɛ wula. Na. Alaafee ka bɔla maa. I bihira yoo. N tɛhiya a wumdila n yuli a mi bi mi ma. Bee n gbala ʒiri. Man ka o booni alahiʒi paati ka ŋuniya maa. Ɛhɛn paati ka ŋuhira. A gbihira yoo. Dee alaafee ka n bɔla maa na. A mi ni ʒɛmana sooŋa ʒɛmana baa n-garo. Saawara la mi ŋun gbubi kuli dola polo ni ka o bukaata maanda bee a bi kpahim lala. To di zuɣu ni bɔla maa na yaa, yɛlimaŋli mali nia pam, nia kara zaŋ kpa a polo na. Takahi mi ka n yɛn yihi ti a. Di zuɣu a yɛn kandi shɛli a ni ka ŋɔ maa na. Yɛlimaŋli, n suhu gbaagi pam ni mini a ba sunsuuni vi beni. N ku tooi bo bini ka bi nya a yɛla la. To di zuɣu a ni ka ŋɔ maa na, a zuɣu m bɔrimi ni n deei m bo a. A yɛlimuɣisira kam mi din sɔɣi, eh, binshɛɣu kam din muɣis a din sɔɣi ni din yi polo, n nyɛla ŋun ni mali li ti a. Maawunya, eh. Wai, Alhaji. Ai. Ai, n di mi a a boli ma na ni a ti mali m mini n yidaan maa yɛtɔɣa, dama a bia a bia kpee n-nyɛ o. N gba ni ʒiya ŋɔ a bia kpee n-nyɛ ma. Ka a ti n yɛli ma Paɣa la malila bia. A bi nya yaa naa ni niŋ naa paɣasari bihi amiliya. Paɣa malila bia. Alhaji m mi lala. A yɛtɔɣa maa zaa di viɛla amaa a ku gbaai lahabali. N wum di zaaha a ku gbaai lahabali. Lahabali ka n ku gbaai. N yi daa maa n daa bi N ŋɔya chɛli yɛtɔɣa gbaŋa. Ai ai ʒini ma ʒini ma chɛli yɛtɔɣa gbaŋa. Diɛn loori ŋɔ ka ŋɔ gbaŋ nyini deema deema zaŋmi loori maa n ti zaŋmi maa mi eh a yi chɛ a suhu saɣim ti a nya a na di nyɛla di zuɣu ka n yɛla ni bɛ ni paai kpɛŋ ŋɔ maa di tiɣi di kuhira maa mi a paai na kpɛ a di tiɣi nyɛma chɛ ka a suhu doya eh N-nyɛ Dagbaŋ laɣiri la, amaa bia ŋɔ paa o mali bia ŋɔ bi kaɣisi maa o bi mi ni mali biɛlim. A! Di diri ma vi. Amaa Alhaji ŋɔ ya, a mi la paɣa shɛba bɛn yiri. La paɣa shɛba bɛn yiri ka chɛ doli laɣiri maa nima zuɣu ka laɣiri du kaman daa yi maa yurilim zuɣu n-daa ti chɛ ka n ti niŋ maa ka ti yina ti ʒi ka ti ʒi o kum la ni a bɔri ma mi. Yeah. O mi la bɛ chani doli laɣiri maa nyɛma yɔɔ. Hamza, n ti tiri ma yɛlli ŋɔ zaa. A ni yɛn daa bɔŋɔ, nyin ti tiri ma yɛlli zaa. Ka n chani ka n ku sibisi ni boli ma zaa, hali o ku sibisi gba. Ka lala zuɣu ka yira ti ʒiya. Hamza, Hamza. Bia ŋɔ kɔra binkɔɣili ŋɔ nyɛ biɛhi vi n-kara bahi na kaman bola na ni nti yahi a vi ni ka ti zaŋ liɣiri labiri ma ka yɛli ni chama Dagbaŋ liɣiri lana. Nyami n Dagbaŋ liɣiri, n zaŋmi n Dagbaŋ liɣiri. Amaa n ŋɔ paa bɛ ni bi yɛl o silimiinsi maa ka o ti boli ma Dagbaŋ liɣiri lan maa. Ah! What? People don't know, but we will tell them. Ah! I go show this girl paa. Shege. Ah! Look at this. What? You don't know me. You tell him village. Fucking you are. Anya, anya ngwe ma eh anya ne. Ni tulu ŋɔ n-chɛ ka bɛ naan ti ni tulu ŋɔ bini ŋɔ bia shɛm ŋɔ. Salaam alaikum. Salam. Wai. Ita tanko. Amma ba. Na. Ya kamna ticin te. Wuntaŋ zuɣusaa ŋɔ. N nya ŋɔ kul niŋ di chɛra. Nira mɔhi zaa bee ka nimmoo chani ka n duŋɔ ti chɛri shɛm ŋɔ. N chana m ba liri sani. Owai. A ooli mana. Kpe alaafee. M bɛli n ti wanzam. To, ka n chaŋ ka deei m ba liri ti zaŋ yɛltɔɣili maa sɔŋ ma. To, ka ya din ŋɔ a yɛn yi kunna ni doli na ti deei n nya ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Eeh! A mini a paɣa. To, o ni daa kuli maa na, ka teegi o pahi n suɣiri o ka ti doli nya din be yɛltɔɣa maa puuni. To, zuŋɔ mi yɛlli di ŋmanila paangbaya, nyin ŋun bi baŋ gbaabu di ti dabisi niŋ a nuu ni. To, ka m biɛli yɛn niŋ kana ti yi bɔhi m ba Aliro. To, m ba Aliro mi ni tɔɣisi ma yɛltɔɣa maa shɛm maa ka yɛn kana ti bɔhi a nya di neesim. Duu lan mi o duu ni yiindi shɛli. Biɛɣu nyɛla nyin ŋun naɣ be samban ni ka yɛn baŋ naɣila a naɣ yulimi ka voli ŋɔ yɛya. Tɔ! Ti mi bi nya voli yaɣu, amaa ma ni bɔhila duulana. Tɔ! Di ka yi yɛn doli na ka ti deei. A ni yɛtɔɣa maa ni nyɛ shɛm yaa, di ŋɔ pa yɛtɔɣ wɔɣila n-nyɛ li. Doli lala yɛtɔɣa maa m-pun yɛli sokam din nyɛ shɛm. Ŋunkam zaa ha bɔhi yɛtɔɣa ŋɔ maa, o mi din chaŋ ti gbaai shɛm. Ŋun bia maa yaa, kaman o ni tum ma biɛri shɛli Naawuni kɔŋko m-mi li. A baŋ lala boo? Yɛtɔɣili n-kani ka m bi zaŋ yɛl o. A taadi ka m mini sani ti ʒi duu, ka bia ŋɔ kana ti yooi duu ŋɔ ni ku yooi duu ŋɔ ka daa yooi kani. Yɛtɔɣ shɛli kani o ku ti so jilima. Ayabo, di zuɣu a o binchɛrigu pa o kuli pa yi o bila duya ka ti yi man ya. Amaa o bila la yɛtɔɣa maa ti kana maa. Jimsuɣuri a deei a yɛtɔɣa maa din chɛ ka n yaa nifa ka yɛlimaŋli maa nyɛla dini. O tu ni paɣa kpɛna o yidan duu ka bi pahi. To paɣa mi ni ʒiya maa suɣuro n-nyɛ li. To din nyɛ suɣuro maa ni kpibu kurili mi deei binshɛɣu din be kpibili Dinzuɣu ŋuni n-yɛn wuhi kpibu polo, ti ni pun nya binshɛɣu Dinzuɣu niŋ n suɣir o. A ni pa yɛli ma ti yɛli ma ni n ni ti nyo furila wuntaŋ ni bɔr o shee. Man ni ʒiɛm o ka ti nyo furila wuntaŋ ni bɔ a shee. Ni n kurima n-nyɛ o, dama n kurima daa yɛli ni ti ti nyo furila bɔ o shee, o mi nyɛla n kurima. Ka di zuɣu bini maa niŋ shɛm shee suɣir o. Tɔ! Ninkur. Di zuɣu a kul yuunila di yaa ka ti baŋ ti ni yɛn gbaai shɛm. Jim suɣir o. Hee, kambɔnsi n-yɛn ni bom a nia. A nyo a bom a ma nia mi ni m-mali. Tɔ! Ninkura maa ban yi kul gbaai shɛm, amaa man mi ni kaman. Tɔ! N-n-n-n, chɛ suɣir o. Tɔ! Ŋun bi naari bɔɣu. Ehe! Tɔ! Ɛɛ! N di pa taali naa n je suhigu. Awa, ka pun yiŋdi ma. Sabo ka bia ŋɔ ti bɔri ni o yɛli ma lala. Tanko pun zaa ka ti ma asiba la zaa. Bee yɛn ti yɛn kana n kana. Ti ŋɔ ya chaŋ ti kpɛla yili shɛŋa din bi nya o. Di yaa kuli m-beni ka o mali ti pa wula hal ti paai tariga. A ku tooi tim bia ka o. Nyɛ wanzam nyin ku ʒiya ku yɔra vura mi ŋun yɛli ya. Ni ti ma asiba zaa maa, bɔ a chaŋ ti kpalim na? Naawuni zuɣu. Bɔ a ni chaŋ ti kpalim na? Asiba Ka n chaŋ hal ti yi n-chaŋ. M bia N ka kuni bihi ka ti labina. Bihi n-ku a suli. Dibanima. Ni deei ni tanko jɛra naa. Ka tanko jɛra naa ŋɔ kaman mini la man ka bihi ŋɔ bɔri vuri. Ashe tanko so. Ka di yaa kpalim. Noo bɔra jɛra naa yili. Bihi maa ni yɔri vuri maa ka n di kpalim ʒiya. N di kpalim ka a mini ba mali. A yuya pam. N To ka naa, naa, wai, naa. M ba liri O be wula? M ba naa. Ma a chandi maa viɛla. N gom Viɛla bɛ o. Bɛ zaa biɛla. To hali n nyɛ me jira lari maa, Mr. Hamza. N chaŋ maa. To. To. De n ba liri ni duu la me o duu ni yini. Naam. To dini n-nyɛ o tɔɣisi ma yɛltɔɣa ka niŋ kpaŋ la maŋ ka n nya Hamza. Lahabirata ni nyɛ o maa suhu maa na yiɣisi pam. N-ti ti ku niŋla suɣuro. To domin shi o yɛla ni Hanifa daa yɛl o ni o ni ti nyo Firawuna m-bo o shee. Ni ka o bɔri ni o kari Hanifa bahina ka nya Firawuna shee n-nyo m-bo o shee. Di nyɛla waambɔŋ gansi ka kania ka lantini ni o nya. To a ni ŋɔ yɛtɔɣa maa mali kpɛma. Dini nyɛ ni ya yɛtɔɣa yɛtɔɣa kpii bi dimdi yɛriga bɛ timla mani ya ni ka ti zaŋ amaniya maa sɔŋ a ka ti To baŋ ti pumpɔŋɔ yɛn bɔri. yɛtɔɣa maa ni kana shɛm ŋɔ maa, pumpɔŋɔ nachimba maa bi ka suɣilo. Paɣa yi yɛla ŋɔ maa dimbɔŋɔ suɣu bi waligira a mini o yɛtɔɣa. To amaa a kuli viɛli A ni nya yɛtɔɣa maa ni chani shɛm maa, di pa shɛm so ka o nya ka kpuɣiri yɛtɔɣa ŋɔ maa. Tɔ! A ni Faraabiya ni o zaŋ bipuɣimbila la ka o bi puhi ka di niŋ shɛitan. O yɛli ma zuŋɔ ni ka o diri saamba na ka a ni fa bi puhiri saamba maa. Ehe! Yɛtɔɣa maa di kana bee di bi kana? M biɛli so yiŋ yɛlli bi baŋda nyɛ ma. N laabuda. O ni doli bi so maa, o ni chɔɣi n zaa. Tɔ! Amaa ti be kpe, o ni ti lahi yɛli. M-beli o To amaa Hanifa chɛ o kulim na ti ʒiya. Dom a ni yɛli o, to di pa taali, o ni beni ŋɔ maa, ti kul pahim suɣilo ka yɛla maa kana su maa na yiɣisi shɛm maa. Su ni so mi n-yiɣisi ka a ku lahi niŋ ti niŋ Daanaa sani, to amaa ti dimi suɣilo ka ku doli li balimbalim ti nya din yɛn naai shɛm. Amaa Naawuni mi zaŋ mali Hanifa bia. O ni tɛha kuliga kokpaɣu maa. O tɛha kuliga. Di zuɣu n bɛ de a ni yɛli maa bini maa nachin naa de o suɣili maa na bi zaŋ a yahaya piɛɣu maa ti lo ni ka o vooi n vuɣi dɔɣu. To ka pumpɔŋɔ wula ka n kuli n salimi. A ni salimi o to bom bihi ka yi chaŋ ti m mali li domin din ti ʒiya tɔɣa la. N bɛ n chaŋ ha. To to Naawuni ni sɔŋ. A ko n-ʒiya? Gafara. Maraba. N gomna. An tiri? Na. Ka ŋahibi ba? A o ya o ya o yiɣisiya pumpɔŋɔ. Ya o chaŋ? To o bi o bi yɛli ma o ni chani shɛli. O kuli yiɣisimi ŋmaligi kpa nyaaŋa ŋɔ. Ka a mi ŋɔ o zɔla sani ka o yaa chaŋ maa zuɣu. To a ni fa alaafee? To. A zuɣu ka n di ku kana maa gba. A ni daa yɛla yɛtɔɣa shɛli ka a zaɣisi wumbu la, a ni o zaŋ o di bɛ wula? To ŋɔ maa zuŋɔ dali maa zuɣu ka n daa yɛla maa. A yi di daa wum din kana ŋɔ maa di naan ti kana. Ka a mi yɛli ni a ku wum. Ka ŋɔ mi nyɛ dini? Ŋɔ din lan pa yɛtɔɣa shɛli ma ni kpalim ʒiya ŋɔ, n kumsi o ni biɛhigu daa bi nya lala. Kaman wula? A! Ŋun kpi bi so maa. N so a wula? A mi o ni kpi hal ni m be hal shɛli ni? Ɛhɛ, man ŋun kpi ku tooi so ŋun na ni. N zaŋ n yili La maŋ mia. N biɛhigu maa di ku kana ti zaya ni n yi yili maŋ mia di so. Ooi, di bi viɛli ka a yɛri maa, a yi yili a maŋ mia, chiyaama dali Naawuni ni kpihi a buɣim ni. Ah, ka bo ka ŋun be buɣim ni kpalim gari ŋɔ? Ni kpalim ʒe ŋɔ biɛrim shɛli din ŋubiri n niŋgbuna di gari ŋun be buɣim ni. A bo Naawuni naa mini ŋun be buɣim ni bela yim bee o ni be biɛrim shɛli ni nyin biɛrim gari li? Di gari li. Ka chɛ Hamza, Hamza n-ku tooi tim o yɛla. Niŋ n suhuri a mi ninsal yaa, ninsal daliri pala zaɣ yini. A mi bee? Ninsal daliri ka zaɣ yini n-nyɛ li. Di zuɣu niŋ ka a mini Hamza din di nyɛla bɛ nanimi. To Naawuni ni lan yihi a daliri polo. Di mi To di mi mi pa di shɛli je niŋ yɛtɔɣa shɛli. suɣuro, di mi pa shɛli yaa, din tooi niŋ ka a lan labina. A mini ninsal ŋɔ di suhuri maa di taɣirimi, din tooi niŋ ka suhu maa lan labina. Hamza bini maa ni daa be shɛm maa, m bi tɛhiri ni o nyɛla ŋun ni labina. O yi kul labina yaa, din ka m pun O yaa maa, pala ŋɔ. yi o yi kul labina yaa, din ka m pun yɛra maa, ninsal liri ka zaɣ yini n-nyɛ di zuɣu ti ni suhiri a O ni mi yi ni daa zɔri shɛm na kul beni maa, di niŋmi n na kul beni maa. N je ni n chɛ bia ŋɔ maa n-dɔɣi kpe ka chaŋ kpe nti dɔɣi n-chaŋ kpe nti dɔɣi maa, dini n-daa muɣisiri ma. Hali di zuɣu n na muɣisiri ma ka n ʒiya ŋɔ maa, di zuɣu ma ni ʒiya ŋɔ n yi kpi m-bɔra. Ti yɛrila ni suhiro ka a yi je binshɛɣu ka Naawuni bo wula ka a niŋ. A deeri ma amaa n suhu ŋɔ maa, n suhu ŋɔ maa, Di zuɣu ma ni n suhu ŋɔ pahira. maa m-bi lan ʒiya. Amaa niŋ n suhu ni yɛra shɛm maa. A yi mi yilibu ŋɔ yɛtɔɣa ni, a baŋla a ka niŋ suhu ni a ni yihi ti di ni nyɛ shɛli polo. Amen. Di zuɣu zaŋ yɛlli kam ti Naawuni. Amen. Zaŋ yɛlli kam ti Naawuni. Di zuɣu di lan yɛri a ni yɛli shɛli maa. Di bi tu kamaata lala. Amen. Di kuhira niŋ suɣuro. Di kuhira, di kuhira. Chɛ yɛlli kam ti Naawuni. A yɛn kari ma maa. A yɛn kari ma maa. Di kuhira. Amen. Hmm? Amen. To. A ni bɔri shɛli niŋda niŋ suɣuro. Amen. Eh? N gabi ni ka n puhi. Amen. Di kuhira chɛli ka ka niŋ suɣuro. Na. Kama o tuma biɛrim paa ka ka o chɛ ka n suhu yiɣisi n chɛbu ti booya ka o bomi O bi chɛbisi a. N chɛbisi ba ka n niŋ Ka ban gba daa chaŋ o yiŋ ti bɔhi ka bɛ ni o bomi ti a ni ŋ o nya o pun nyaami ka niŋ chaŋ. Kai! Hosea, lan tana tuma biɛrim o. O lan tana niŋ lala o Kalima. Nyama yi mini bu shɛm ka o tum ma la, ka n woli mo ti chɛ ka n balim mo. A niŋ a shiri ku chɛ ka n bɔŋɔ shɛm ka di ti paagi ma bɛ niŋ o. Abba, nyama yi mini bu shɛm, nyama mi ku nyɛ ka o mini shɛb chani a. Nyama dabba ka o mini ba chana. A yi yɛli, di pala o biɛlinima, mini ba ni a chani shikuru. Yɛtɔɣa maa ka tariga. Nyɛ ku parila suɣuri ka paɣaba ni alaka ti be di zuɣu a ku parila suɣuri a ni zaŋ shɛli niŋ o nyɛla a ni niŋdi o la amiliya a ni niŋ o amiliya maa o ni o lee ʒi Ka shiri niŋ paɣa amiliya ka o ti o ni chani shɛm maa a yɛn o na bi niŋ maa o ti niŋ o Ti a gbaai ma paai niŋ maa. O na bi niŋ maa di zuɣu paɣa suɣuri o niŋ amiliya o ni ʒi n luɣi Ti a yini. gbaai ma paai. N pa taali din ŋɔ n bɔri ni nyɛla so kpɛha. Maa maŋ fahimi. Amiliya maa din niŋ. Ah, n wula chɛ ka n kɔŋ moto spark o gba. Hanifa. Ʒinima kani wula ʒinima ʒinima Hanifa yɛtɔɣa ŋɔ n bi baŋ li o wula ka chɛn ti su duu ka ti mɔɣa maŋ yina shɛm ŋɔ maa boli n niŋ a ka a kana a zaŋla a yidana ŋɔ maa yɛtɔɣa n niŋ a suhu ni ka di damda dinzuɣu ma maa hypertension zaamani ka ti bɛ ŋɔ maa a niŋ ŋɔ ka di ti diya ka n yɛli wula yi ma ŋɔ ni kani ŋɔ lihi mani man tu kamata ni n da amaa ka Naawuni ni zali o fukumsi ka n yɛla a ni ti zaŋ n zo maa suhu maa yɛla maa niŋ a suhu ni shɛm maa di bi niŋ ma nyaɣisim ni ka a ti niŋ ti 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 yɛli di bi tu kamata lala a ni tam kama a kuli kpalim bela duu doo mi yi zaɣisa a kuli maarila a maŋ ʒiya ka ti lihi hal zaŋ chaŋ Naawuni. To amaa n yɛn bola liɣiri ta ka a pili suhupiɛ niŋbu, ka ti lee suhiri Naawuni di pa shɛli suhuyiɣisili maa din ti naai, ka ti lee baŋ ti nyaŋ m-mali li shɛm. A wum a bebo? To kpɛm duu ɛɛh tima maa pa teebuli zuɣu ka a lee pii vali. Mami la Hamza. Oh. Hola. Hein? Hola. Hanifa wula ka a be shɛm maa? Bɔ muɣisi. Wula? Ti ku datila n suhu ni n sab n jɛma m bi lan mi. Dɔri boli bala? Hamza. Boli nya Hamza? Hamza. Do, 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 do. Wula yɛtɔɣa m-bɔŋɔ? Hamza, Hamza. Wula yɛtɔɣa m-bɔŋɔ? Niŋ n suɣiro, di kuhira a mi niŋ n suɣiro. Hamza. Niŋ n suɣiro, niŋ n suɣiro, niŋ n suɣiro. Niŋ n suɣiro, yiɣisi ka ti ti yiɣisima. Yiɣisima, yiɣisima, kpɛm varanda ni na ti doli. Yiɣisima, yiɣisima, yiɣisima. Yiɣisima, yiɣisima. Yiɣisima. Niŋ suɣuro, niŋ suɣuro. Bookas ai ŋan tammi ŋan ka pun zaa ka n ʒiya gula nyam wuntaŋa ka a ku ka a ku bɛ n bɔ ka a bɛni niŋda ni ŋa ni laa ka a niŋda uh. Maa zuɣu ka n kana maa. Lanta lanta. Bookas Wala nyɛ. ai laa n bala maa ka Saha ka n ku Ai, ʒɛya yi kula. chaŋla shɛli polo. Kaman dee jɛla su Eh, maa. pahi suɣuro di jɛ suli. Ai. Awula, n bɔri ni a na wum a yurilim bala. Ai, kawula ka a di chani lala. Lantana. N nyɛli. Lantana. Lanta. Ka chana. Wula, shɛbi. Wula ka n yɛla. Nyɛma yɛ yɛla mi, a bɔndi a amiliya maa, kulahi niŋ yaha, a wum Amiliya. Amiliya maa di kulahi niŋ. Mali pun bɔri shɛm, mali pun bɔri wana yili. Ka bi tiri ti ma tuui naai, mali naam maa. Ka ku lihima, lihima a bi nya difference, a nya ka a nya ka yi ŋmani taba, a classmate m-bala, a nya ka yi ŋmani taba, ku lihimi o ka lihi a maŋa, a ku lihirila a maŋa ka lihi o, a ni fa kpee n-nyɛ ma, lihima lihimi mini ŋun chani maa ka lihi a maŋa, so lihimi o. A bi nya difference a mini o nyɛ yim ka ka yɛli maa at last lan bɔri ni nya yili o sambani ni n ti kpahi a binchɛriti ka chinchina maa ŋun yaa ka chinchina ni ni maa mi garigim maa chani ti kpahi a binchɛriti. A ni daa ku taai laɣ shɛli maa di zaa yoli m-bala maa. O, mani ka a yɛn niŋ lala? A bi lahi baŋ ma bee o? Lanta. Lanta. Karma. O, lantana. O, lantana. Lantana. Oh, oh, Bulgaria. Bulgaria. Lantana. Lantana. Lantana, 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 Lantana. Ka daa ni fa kuli kpimi ʒɛm ma. Kai! N Duuma Naawuni ŋun mali yi. Ba ŋɔ kam beni. O. Na. Ka puu bɛ Na. Ma. Na. Man sa ku ʒim ti lala. Sa ku eh man sa bɛ gba. Biri maa di ku zuɣu yaŋ o chana ti yi. Ka n yɛl o kpɛm duu ti bo tim ka buri o na ti saɣisa. A be o ti zaɣisa a kuna a paɣila suɣulo ka lihiri Naawuni di pa shɛli suhu yiɣisi o suhu yiɣisi maa maa maŋa ka ti doli li. Hal ka n yɛli yɛn yɛn bola liɣiri ti o ka o wuhi to ka ŋmaligi kpɛ yuŋ maa ka di ku niŋ ni zuɣu yaali ka ti maa ni ti tahim o ashibiti ka ti kpuɣi ti kuli maa ti ka nɛsinim maa yina ka ti sa suhu tiŋkpaŋ maa ti chaŋ ti nya naa maa yuŋ maa ka ti o sa nya naa maa ka o ti ti puhi ka ti suɣi ti di zuɣu yɛtɔɣa maa mambila mi ni gbaari li shee Naawuni Naawuni ŋɔ niŋdi kam ŋun bo shɛli o ni niŋ ka ti lahi kpi ti kpiri shɛli ŋɔ maa to di ni muɣisi ma ni. Ka di lee tim yɛl o yidaannim maa ŋuna. Di tim ya Eh, ti tim ti yɛlo. Bɛ mi na bi kana. Na bi kana. Eh, o na bi kana. Oi, Mr. Hamza. Na ma halli kpɛm. Oi, ka shɛli n daa muɣisi paɣa ka o daa nyɛ nini nyɛ paɣa maa ka niŋ la maa ti bi mi Naawuni ŋuna di chɛ ka paɣa paɣa ka paɣa dola ti nyɛ o to maa ni fa ŋun chaŋ o Naawuni niŋ o rahama ka bɔnda ti yɛla adua to tiri yɛn Yi lɔɣi bɔɣili maa biɛɣuni ka zaŋ zali di naba zuɣu ka ti niŋ adua. Di zuɣu kuli maa san beni ka ti lɔɣi bɔɣili maa ka niŋ adua. Nɔɣi ni kpe buhi. To, ni mali ti ŋɔ zuɣu. Doro maa di daa ka ŋɔ a daa ka doro ŋɔ bia ŋɔ yɛltɔɣa ni ka a kpalim hali ka doro ŋɔ ti paai paai shɛli ŋɔ maa ŋɔ leei kamani zaŋ a chaŋ hospital ka bɛ lee ti lihi ka ti nya doro shɛli din mali. Musa, Musa, ni yi ka ashibiti ŋɔ yaa o chaŋ ti boli lantana tiŋa. M bia maa ni n-chɔɣi yɛltɔɣa ka a yɛri maa, a pun doya ŋɔ ka lantana chaŋ ti boli lantana tiŋa, ŋun pun taai lala doro maa ka a lan ʒe ni lantana. Yɛma, a yɛma ni nin chɔɣi tuma m-bala ni laba ti paɣa. Bilee n-gari ba. Man di mi ni di ni yɛn yɛra ŋɔ Chama, ka bilee n-gari ba. chama, chama. Bilee n-gari ba. Lantana. biɛla n-di Ismail. Kara biɛla a suhu la ni Ismail. Ku kpaŋ maa. Neema. Niŋ biɛla niŋ biɛla nya. Deema dee yi pahi dee n lee dee mi pahi. Ka n suhu saɣim pam dee biɛla. Dee n kɔhi. Ka so dee yim dee yim dee dee yim. Chɛla chɛla chɛla. Din ka yɛn ti so maa, daa maa ŋuna so chaŋ bɛ shɛm maa n ku tooi lihiri a lala ka chaŋ daa. Ti so a kuɣu maa chaŋ daa maa. Oi, Hamlet yaa din be ŋɔ ka a ni chaŋ daa n ku tooi zaŋ laɣiri taɣi a. N ku tooi chaŋ daa maa. A ni kul piɛli shɛm, chɛ ka di bahi lala. A nyama, bi so a chani ti bɔri maa yaa, ŋun gba wum yɛla na bela nyaŋa, bi so a chani ti bɔri maa yaa, o pala ninsal so a yɛn chaŋ ti bo, nyin ninvuɣ so a yɛn chaŋ ti bo, nyini ŋɔ, o pala niriba ni bia, bala a chaŋ ti bo o kana. A pɔri pam ni a yɛli ma lala. Muɣisi ma. A pɔri pam, a ŋun yo, a pɔri pam. A bi niŋ hankali niŋ a suhu ni, ka yɛn gbubi ma lala yɛltɔɣa din tuɣili m mina, a ŋun yo, eh, din tuɣili m mina. Ti nya. Ni yɛn yɛl a shɛm m-bala. Di zuɣu a ni daŋ yihi lala yɛtɔɣa ŋɔ maa a suhu ni, nyin daŋ yihi. M bɔri a baŋ kaman a ku tooi wuhi ma man ni bɔri shɛli bee a ku tooi wuhi ma a suhu ni bɔri shɛli. M bia yaa di bo bia maa bomo. Bomo na A ka ti daa ti kpari bɛ bia ŋɔ maa dini niŋ yɛli yɛn niŋ a nyaɣisim zaŋ ma o na. M bia daa di bo o mi. Ti kpari bɛ du yiŋɔ maa zuɣu ka n yɛri a maa. Ka m pahi lala. Dama pumpɔŋɔ bihi maa di di mahi zuɣu ka bɛ mi a maa. Yi kuli bii na zuŋɔ zaa bɛ bi lahi yɛn mi a. Di zuɣu ka man yɛri a maa. Pumpɔŋɔ bia ka lala ninkurigu nyɛ nyin zuɣu. Pumpɔŋɔ bia daa daa ha niri nyɛ nyin zuɣu. A dan kpɛna maa a bee puhimi a bi puhiri ŋun ʒiya maa a bi mi saɣim jilima ti bɛ o. Ha? Naa n-deei suŋ ŋɔ n-kuli a pahi. Sista n-tiri. M mini a yi ŋɔ biɛhigu dee saɣim ma, a mi o dee pala di tarigu maa. Ha? M mini a yi ŋɔ biɛhigu dee pala di tarigu maa. Naawuni deei suŋ gbubi ma Naawuni zuɣu. Zom Naawuni, di zo ka chɛ ma, n suhir a mi, di zo ka chɛ ma. Zom Naawuni. Chaŋ. Chaŋ Hanifa. Hanifa. Maa bala nim zaŋla buɣuli mini gbali dɔɣu zaŋ dalindi dini bɔŋɔ ha Hanifa n tɛha dɔɣu maa n bɔŋɔ dɔɣu maa n bɔŋɔ kuɣu maa mi n bɔŋɔ Hanifa a daa yɛli ma ka n zaɣisi ni n ku wum n daa yɛli ma ka n zaɣisi ni n ku wum ka bɛ ni yɛli ka o wum ʒiri garawa zuŋɔ dabisili ŋɔ n nini nyɛya Hanifa man mini a m-bala binshɛɣu m-bahi woligi ti binshɛɣu m-bahi woligi ti kpe Hanifa mini a m-bala yaa. Binshɛɣu n-lahi kani din yɛn woligi ti kpe ŋ-ŋɔ. Di kpalim gbali ŋɔ ni. Nyina m-bala. Naawuni, yɛtɔɣa ka m beli ti tum shɛm ŋɔ, m beli ti ka m bo ha ka ti wum ma la. Zuɣu a yi ku bɔri paɣa, a daa pun niŋ o la amiliya, a ni niŋ o amiliya maa, a ni pun bɔri o maa, chɛl o ka o be o beni, ka a ti o wahala ka paɣa ŋɔ di wahala kul o yiŋ ti kpi. Hal ni zuŋɔ ka n ti kuna yɛn bɔr a ka bɛ ni a kpaŋ ŋɔ, a kana ti bo a je gbala ŋɔ ni, ka a shiri zaŋ sɔɣi kari a paɣa naba ni hal kpe ŋɔ ni a ti do gbaai ma yin yɛri ka a lee ku kpe maa. A daa pun chɛ paɣa ŋɔ maa zuɣu, m ma ya a di lee yina ti kpɛrila a yinyɛri ŋɔ maa. Din ŋan ka a ti bo shee ka di wumma wumdi shɛli din wumma ŋɔ. Ka nyama, ŋuni ka a ti ʒi kpɛri? O kpɛ o lee bɔra. Maa maŋa maa mu lan kana. O ŋuni nyɛ Anifa. Ban suɣulo tiga suhu maa. Ti kulima ti kulima ti kulima ti kulima yaŋa ti kulima yaŋa ti kulima ti kulima maa maa suhi maa maa kpana daŋa ka ni din ka ti do gbana ni n pahi suɣu zaɣ paai yaŋa kulima n baɣa Dɔgal ka zaŋ ti tima shɛŋa zuŋɔ dabba ata hali kom bi nyu bi ti yɛli bindirigu a gba n yi bɔ zuɣu ka zaŋ tima shɛŋa bɔ ga ti tali abba sa dugula n bala o Hanifa ye. Bo Musa Hanifa ni wula Hanifa an biɛɣu kpaŋa gba bi nyu kpɛ burushi a ti niŋ daliri ka ŋmaligi n kpa gbala maa polo maa ha n chaŋla gbala maa ni n chaŋ burushi maa ni n ti nya o ka o guura so o guurimi na kaman gbaagu ni ku gbaagu ni ka bo ya wula ni a nifa ni ku gbaagu ni a nifa ni ku gbaagu ni a nifa n bo o hali ka o ku gbubina hali ni kpe kaman gbaagu zaŋ o kuna yiŋ Hamza Hanifa Hamza Hanifa a ni yɛn tɔɣi shɛli ni yɛn yɛla ka shɛli yɛligu kani ka n bi saɣisa di zuɣu ka Dakpam kpamba yɛliya ni yɛli ka bɛ zaɣisi n yuli garawa. N yɛla mi a mini bia ŋɔ yɛtɔɣa bia ŋɔ yula ti yaɣi ka n yɛli di yi bia ŋɔ ka a zaɣisi ka a niŋ hali nti kari bia ŋɔ to yurili maa a yɛn yurili shɛli din tahili hali ka a ti chaŋ hali ti gbɛri o sani n gbɛri o gbala ni bia ŋɔ zuɣu to ŋɔ maa Wahala hankali maa ka wuhi a taba din yɛn ni binshɛɣu din tuɣiri ni maa maa n ŋɔ maa ka bi yɛri maa din tuli binshɛɣu din tuli ni maa maa n ŋɔ maa ka bi yɛri maa domin a ku bɛ n ni gani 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 maa a ni zuɣu a bi ti bala ni bia maa zuɣu to a ma ŋɔ maa wahala hankali ka wuhi a taba pahi Di saɣisami ka o saɣisi a taba ŋun na yɛn yiɣisi na ti niŋ lala, o ni baŋ. Di zuɣu ka di gbuni ka ninvuɣ shɛba din tumdi pam maa. Hal a na yɛtɔɣ shɛli din paai o, di ku lan zaŋ a kpe kpamba ni. Yɛli ni ku nya a maa, doro n-saɣi ti tali m-bala. Di zuɣu nyɛma, Isima, zaŋ ki zaŋ a zaŋ o kili polo. Isima. Oi. Di pala kpambi ka zaŋ ba yɛli.